Christian Rothe est à l'affiche du polar Les Pénacs, un air de famille, diffusé le 18 janvier 2022 sur France 3. Dans la série Père et Mère, il jouait le grand dirigeant municipal de Villegrand. Dans la vraie vie, c'était plutôt le rôle de père qui lui correspondrait. Et pour cause, Christian Rothe a eu, en tout et pour tout, 5 enfants. Il est le papa de l'actrice Julie-Anne Ross-Normandie, meurtre à Figeac, mais aussi de la chanteuse Héloïse Rothe, de Thomas et Justine Ross ainsi que d'Antonin. Hélas, ce dernier est décédé durant l'année 2008, semant une tristesse inouïe au sein de sa famille. Antonin Rothe était dessinateur en mosaïque et passionné de musique. Il avait fait l'école d'architecture de Paris, et aimait jouer de la batterie, de la guitare et du saxophone sur son temps libre. Malheureusement, à peine âgé de 33 ans, le jeune artiste a succombé à une pancréatite aiguë. Il a poussé son dernier souffle, le 5 mars 2008 à l'hôpital Saint-Louis, situé dans le 10e arrondissement de notre capitale, et a été célébré une ultime fois lors des obsèques organisées à Villeneuve-sur-Bello, en région Île-de-France. Avalanche de drame. Papa de 5 enfants, Christian Rothe a toujours été très discret à propos de sa vie sentimentale. On sait seulement qu'il a été en couple, avec sa partenaire de la série Père et Mère, Cécile Auclair. Mais ce n'était pas avec sa consoeur qui a eu ses filles et ses fils. La maman d'Antonin s'appelait Marie-Line. À bien des niveaux, la perte d'un membre du clan a été une horreur pour le comédien et parrain du Secours populaire français, qui a aujourd'hui 71 ans. D'autant qu'il se remettait à peine de la disparition de son ami Daniel Riellet le père, et non le maire. Mort d'une crise cardiaque, le 11 avril 2006 à l'âge de 46 ans. C'est une grande douleur de l'avoir perdu, il y a 4 ans, avouait Christian Rothe à propos de cette tragédie à Ciné Télé Revue. J'ai eu beaucoup de mal à continuer après la mort de Daniel Riellet. On a quand même fait 8 films de plus, mais c'était difficile pour moi de jouer sans lui,